Reka tokwana yatwarorire Cheimamu. Ebunge ya Nyaribari Masaba nehemo y'ebunge ase kaunti ya Kisii yo yanyorera amagendero kurwa ase serikali y'omugabana Paul Simba Arati ase chigodi chonsi chia Kiamukama Masimba Egesusu Nyamasibi amo na Ichuni ase gwadi ya Kiamukama omugabana Paul Simba Arati nigo aikirandia amagendero ase Nyagatari abwase Nyagatari ya mugweko ya Rosigwe gwikire birango biria biganirie ase dispensary ejo aniga macha bekire nsemo yobomenyo bwabakori emiremo ase dispensary ejo dispensary ya Ikarango abo igo nigo yagachirwe ase nchira yekerero na kugitwa asoko ene kyobokoreri obuya ase nsemejo ebetari ane nkoro kwa James Oenga Sabroni Araka kurwa dispensary ya Ikarango egere Kiamukama gwot ya tukonyira matuka matambe Simba yani Simba Arati ta ya Kenya otokonyire mona utoyurte dispensary nyiraboni iga bamenyi be chinsemecho ababorire okobekwa gwechinguru chomorero eliokora byensemejo Simba otagwancho borie serikali enene etokonye umuriro na mna gwatokonye kwatoyurte dispensary ye munagendete buya amaryo gagocha buya tukurwari hankurwari uyomba na onde burire ndebuya asomoki abo kinya masomo ase gwadi ejo Omoskarati noboraibwa enigo aene kirio korosigwa wekerasi gya Kenyoro ECDE Simba wakorire amangana yarama yase location yaito nechi location chinde igase igo emeremeye gwakoro watomente class naenda ancha automente ekende ekerasi kya mugweko DOK ECDE kiboigo kya Rosigwe ase birengo bigoromono asogokine birengo bya masomo aboigo okwagachwa wekerasi kya Mochengo SDA ECDE anigo kegendete korosigwa eliogo chego konya ase nsemejo ekerasi kya Gesicho Primary ECDE anigo kegendete korosigwa boigo na nigo kerachie koba ekengencho mono asa masomo y'abana anigo korosigwa wechinyomba chioboraro ase skuru ya Nyamagesa kugendera teliogo chia konekia abarokigwa nkonyora bare ase bakorara ase nsemo yobonchoreria anige chiro ya mugweko ya Rosigwe asira chigokonya bananchi bensemejo asobonchoreria. Kwa majina naitwa Jeni Mora, naongea kwa juu ya soko yetu ya Mugweko. Sasa tunataka mtufungulie soko ndio tuuse nyanya. Watoto wamefanya mtihani grade 9 ndio tukiusa tupate pesa ya kulipa karo. Sensemo ya mache egesima kya mache nigo kya Rosigwa sensemo ya Mubamba na kubekerwa chisora nechitangi soko ene kya kerumonto konyorara macha yo amacha ndenigo Rosigwa sensemo ya Nyankononi chipara aonigo chia Rosigwe ase gwadi yo ya Kiamukama ase birengo bibwene tobweti no bosombi bwakeralitoko egatie chipare chiongamo na Nyamagesa Nyambogo Nyamagesa DB Kenyoro Road Kenyoro Nyamagesa Road Diakiago Nyankononi Road Nyamagesa Polytechnic Kenyerere Road Kiamukama Modemani Road Mwembe Modemani Bacho Road Enamba Irungu Modemani Road amone chinde chinyinge echio chiago keirwe na bananchi bechinsemecho na kubuli omugabana Paul Simba Arati kugendera no moyo yo bwoko baikereneria amagendero ase wodi ya Kiamukama Ingoyo korutomo gambia magena Ogabana simbere negasiare Marimo korutomo gambia magena Ogabana simbere negasiare